Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейре пӗрремӗш ача ҫуратнӑшӑн пособи тӳлеҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен йышне Парнюгинсен ҫемйи те лекме пултарать. Троллейбуспа, автобуспа тата маршруткӑпа ҫӳренӗшӗн малашне ытларах укҫа кӑларса хума тивӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫул укҫи хакланнӑ. Тупӑш тунӑ, налук тӳлемен. Хаҫат тытса тӑракан усламҫӑ ҫур миллиона яхӑн тенкӗ парӑмра. Юрпа хутӑш пӑрлӑ ҫумӑр тата вӑйлӑ ҫил вӗрнӗрен хӑш-пӗр районсенче электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫынсем вырсарникун каҫхине тата тунтикун кӑнтӑр иртиччен ҫутӑсӑр ларнӑ. Ҫӑлав службисемшӗн ҫак кунсем йывӑра килчӗҫ. Телее, республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пулман. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев энерги тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫак центрти специалистсем республикӑри мӗнпур энерги тытӑмне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Диспетчерсем вара пӗр ирӗклӗ минут та ҫук. Талӑкра вӗсем ҫӗре яхӑн шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Мӗнпур электротытӑм объекчӗсем ҫак видеостена ҫинче вырнаҫнӑ. Енчен те пралуксем татӑлса кайсан асӑрхаттару паллисем тӳрех экран ҫине тухаҫҫӗ. Вырсарникун каҫхине тата тунтикун хӑватлӑ циклон регионта талӑкӗпех ашкӑнчӗ. Ҫакӑ энерги тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ҫирӗплӗхне тӗрӗслерӗ. Юрпа хутӑш пӑрлӑ ҫумӑр тата вӑйлӑ ҫил вӗрнӗрен 12 муниципалитетра электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем талӑкӗпех ӗҫленӗ. Паянхи кун тӗлне кашни кил-ҫуртра ҫутӑ пур. Ҫак кунсенче 112 тытӑма пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлакансем те чылайӑн пулнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2014 ҫулти ҫут ҫанталӑк кӗтменлӗхӗ республикӑра пурӑнакансене шар кӑтартнӑччӗ терӗ. Ҫавна май Чӑваш Ен Правительстви вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем тунӑ. Инвестици программисене хатӗрленӗ чухне подстанцисене юсаса ҫӗнетмеллине те шута илнӗ. Ӑна валли хыснаран 500 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ Шупашкарта паянтан ҫул укҫи хакланчӗ. Йышӑнӑва хула пухӑвӗн депутачӗсем кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Малтан вара троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансем кун пирки халӑхпа, хулари предприяти-организаци ертӳҫисемпе калаҫнӑ. Ҫапла майпа тӑкаксене пӗчӗклетме йывӑр лару-тӑруран тухма шутлаҫҫӗ предприятире. Троллейбуспа ҫӳрекенсен малашне 17 тенкӗ тӳлеме тивӗ. Транспорт карттипе усӑ куракансен вара 2 тенкӗ сахалрах. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ытларах маршруткӑпа ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ пулин те троллейбуссем пушӑлла ярӑнаҫҫӗ тееймӗн. Галина Тащилина кондуктор каланӑ тӑрӑх, ӗҫе кайнӑ е унтан тухнӑ вӑхӑтра халӑх уйрӑмах нумай. Пурне те кашни кунах каласа пыратпӑр билет илнӗ чухне ҫул укҫи хакланать тесе. Пӗлменнисем тӳлеҫҫӗ, кун ларса тӑмаҫҫӗ. Коляскӑсемпе ҫӳреме лайӑх ҫамрӑксене. Ивановӑран хӑпараҫҫӗ вӗсем, инҫетрен пурне те это. Пурте ларасшӑн троллейбус ҫине. Автобус кӗтекенсем те пур. Вӗсем темӗнле хыпалансан та маршрутка чарма васкамаҫҫӗ. Автобуспа ҫӳреме хӑнӑхнисен малашне 18 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Транспорт карттипе троллейбус ҫинчи пекех, 15 тенкӗ. Палӑртнӑ вырӑна маларах ҫитес тӗллевпе хӑшӗ-пӗри яланхиллех маршруткӑна ларать. Вӗсенчен малашне 22 тенкӗ илӗҫ. Карттӑллисем 4 тенкӗ таран перекетлеме пултарӗҫ. Транспортпа ҫӳремелли уйӑхри билет 750 тенкӗ тӑрӗ. Автобуспа, ҫавӑн пекех троллейбуспа та усӑ куракансен 1050 тенкӗ тӳлеме тивӗ. Студентсемпе шкул ачисемшӗн вара уйӑхри билета 550 тенкӗпе туянма май пур. Сӑмах май, спутник хулара ҫул укҫине 2015-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнчен хӑпартман пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Ачасӑр пурнӑҫ, калчасӑр уй-хир теҫҫӗ халӑхра. Пепкесем ҫемьене чӑмӑртанма пулӑшаҫҫӗ, пурнӑҫа телейпе юрату илсе килеҫҫӗ. Паян Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницисенчен Парнюгинсен пӗрремӗш пепкине кӑларчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулта Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче 500 ытла пепке кун ҫути курнӑ. Нумай пулмасть Парнюгинсен ҫемйине те ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Паян вара вӗсем сыватмӑшран хӑйсен пепкине килне илсе тухрӗҫ. Пӗчӗккиҫҫӗ аллисем, тытаймаҫҫӗ урисем. Ҫӗнӗ те ҫутӑ тӗнчепе паллашаҫҫӗ хӑмӑр куҫӗсем. 3 кун каялла Александра тата Сергей Парнюгинсен пӗрремӗш пепки ҫут тӗнчене килнӗ. Чылай кӗтнӗ ача хӗр пуласса пӗлсен питӗ хӗпӗртенӗ. Нумай шутласа тӑмасӑрах Анастасия ят пама шут тытнӑ. Вырӑс халӑх юмахӗсенче час-часах тӗл пулакан ята пурте кӑмӑлланӑ. Паян Настя килне кайма хатӗрленет, ҫӗнӗ те хитре япаласем тӑхӑнать. Алӑк хыҫӗнче пепкене ашшӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Пӗрре пӑхсассӑнах Настя ман сӑнлӑ иккенне ӑнланса илтӗм, палӑртрӗ вӑл. Ывӑл кӗтнӗ пулсан та ашшӗ хӗрне курсан ҫак мултан хаклӑраххи нимӗн те ҫук манӑн терӗ. Ҫак телейлӗ кунпа пепке ашшӗ-амӑшне саламлама тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем те килсе ҫитнӗ. Самый телейлӗ ҫынсем эпир паян, самый кӗтнӗ, самый главный ҫын килчӗ пирӗн семьяна. Сывлӑхлӑ, чипер, тӑнлӑ, пуҫлӑ ҫын пулса, обществӑна кирлӗ ҫын пулса ӳстӗр ӗнтӗ. 2018-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пӗтӗм Раҫҫейӗпе, вӑл шутра Чӑваш Енре те, ҫӗнӗ пособи пама пуҫлани ҫинчен Парнюгинсене паян сыватмӑшра каласа кӑтартрӗҫ. Ӑна пӗрремӗш ача ҫуратнӑшӑн ашшӗ-амӑшӗ пепке ҫулталӑк ҫурӑна ҫитиччен уйӑхсерен парса тӑраҫҫӗ. Ун виҫи пирӗн республикӑра 8910 тенкӗпе танлашать. Хушма пулӑшӑва илес тесен кирлӗ документсене вырӑнти район администрацине е нумай функциллӗ центра килсе памалла. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Александр Петров. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫӑвӑр тесе ахальтен каламан. Автомашина, ҫӗр лаптӑкӗ, ҫурт-йӗр е ытти пурлӑхшӑн ҫулсеренех сулӑм тӳлемелле. Налука вӑхӑтра парса татмасан патшалӑх хуралӗнчен килессе кӗтсех тӑр. 437 пин тенкӗ. Республикӑри уйрӑм ҫын хаҫачӗн ертӳҫи тата усламҫӑ ҫакӑн чухлӗ налук тӳлемен. Эдуард Мочалов ятне-шывне хӑшӗ-пӗри илтнех ӗнтӗ. Хӑйне коррупцие хирӗҫ кӗрешекен тет. Хӑй тытса тӑракан хаҫатра шӑпах сӗтев илекенсем пирки тата саккуна пӑхӑнман ҫынсем ҫинчен ҫырать. Анчах та хӑй яваплӑхран пӑрӑнать. Унӑн редакцине магазин урлӑ ҫеҫ кӗме пулать. Ҫавӑнпа та комисси ушкӑнне арҫынпа магазинтах калаҫрӗ. Муркаш районӗнчи суд приставӗсен уйрӑмӗнче Мочалов Эдуард Валерьевич пирки пӗрлештернӗ исполнитель ӗҫӗ пур. Хӑйӗн парӑмӗсене вӑхӑтра тӳлеменнипе Мочалов Раҫҫей Федерацийӗн административлӑ кодексӗн 17 пӑнчӑ 15-мӗш статйипе айӑпланнӑ. Ӑна айӑпланнӑ хыҫҫӑн та хӑйӗн парӑмӗсене Мочалов тӳлесе татман. Ҫавна пула ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 315-мӗш статйипе айӑпланӑ. Ӗҫ пуҫарнӑ. Ку ӗҫ паянхи куна Следственнӑй комитетра. Енчен те унӑн айӑпӗ тӗрӗссипех тухрӗ пулсан, ку ӗҫе суда куҫарса яраҫҫӗ. Мочалов Эдуард Валерьевич пирки каласассӑн эпир виҫӗ раз чӗннӗ комиссие килмерӗ. Ҫавӑнпа та паян шутларӑмӑр хамӑр ун патне килсе ыйтса пӗлмешкӗн мӗн, мӗн, мӗн сӑлтавне пула тата хӑш вӑхӑтра тӳлеме вӑл хӑйӗн палӑртать ҫак парӑмсене. Ну, каламалла ӗнтӗ, пӗтӗмпе парӑмсем илсессӗн паян фондсем умӗнче парӑмсем 400 пин ытла. Ну, кун пек комиссие эпир малалла та ирттересшӗн, ытти предпринимательсем патне те, ҫавӑн пекех юрлицӑсем патне те хамӑрах каятпӑр, ыйтса пӗлетпӗр, курса калаҫатпӑр, мӗн сӑлтавпе и хӑш вӑхӑтра ҫак парӑмсене татасси пирки. Предпринимательсем парӑма вӑхӑтрах тӳлеменрен район хыснине укҫа ҫителӗклӗ пухӑнмасть. Вырӑнти ҫулсене юсамалла-и, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртмелле-и, ку ӗҫсене муниципалитет туприпе тумалла-ҫке. Усламҫӑсем налук тӳлессинчен пӑрӑнса ҫӳрени вара район хыснине ҫука хӑварать. Шупашкарти онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусне уҫсан сиплев ӗҫӗн пахалӑхӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Усал шыҫӑпа кӗрешес енӗпе те чӑваш тухтӑрӗсем паха опыт пухнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнӗлле ирттернӗ кӑткӑс операци тунине сӑнарӗ. Ку енӗпе пирӗн республика ҫӗршывра малтисен ретӗнче тӑрать. Шупашкара час-часах Раҫҫейри тата ун тулашӗнчи паллӑ тухтӑрсем килсе ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Операци пӳлӗмӗсене пӗтӗмпех ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Хирургсене ӗҫлемешкӗн кӑна мар, кунта анестезиологсем валли те мӗн кирли ҫителӗклӗ. Хальхинче Сергей Гамаюнов хирург ертсе пынӑ тухтӑрсен ушкӑнӗ хырӑм хӑвӑлӗнчен усал шыҫҫа касса кӑларчӗ. Кӑткӑс операци 8 сехете яхӑн пычӗ. Регионти онкологи службин малашлӑхӗ вара чӑннипех те пысӑк. Ядерлӑ медицина аталанни ун ӗҫне тата та пахарах тума пулӑшӗ. Авалхи историе пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем мӗнле пурӑннине, ҫынсен пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ вӑхӑтсем ҫинчен пӗлес тесен музее ҫул тытмалла. Паян историпе паллаштаракан кӗтессем кашни вӗренӳ ҫуртӗнче тенӗ пекех пур. Акӑ Шупашкарти вӑтам пӗлӳ паракан 40-мӗш шкулта Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем музей ӗҫлет. Паян вӑл ҫӗнӗ экспонатпа пуянланчӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта 9 ҫул каялла ачасене патриотла воспитани парас енӗпе музей йӗркеленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи Мускава хӳтӗленӗ чухнехи тата Ленинград хулине хупӑрласа илнӗ вӑхӑтри самантсем ҫинчен каласа кӑтартакан экспонатсем кунта чылай. Паян вара Севастополь хулине мӗнле хӳтӗлени ҫинчен каласа кӑтартакан стелла уҫрӗҫ. Палӑк варринче Чӑваш ҫарӗнчи вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗсем. Вӗсенчен пӗри Алексей Яковлев. Хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑскер пӗтӗм хур-шура. Хурса темиҫе хутчен аманса килне сывӑ таврӑнма пултарнӑ. Ҫитес уйӑхра вӑл 98 ҫул тултарать. Обществӑлла ӗҫсенче хастар хутшӑнать. Кунта Крым тӑрӑхӗнче пулса иртнӗ тытӑҫу историне, пӗлтерӗшлӗ самантсене кӑтартса панӑ. Стелла ҫывӑхӗнче кашни кунах шкул ачисем хурал тӑраҫҫӗ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса пуҫ таяҫҫӗ. Ростелеком пӗрлешӳ Чӑваш Енре пурӑнакансене яланхиллех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Халӗ вӑл ӑслӑ ҫурт ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма сӗнет. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Халӑхра инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Пурнӑҫра пушарӗ те, шыв илни те, ытти пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Ростелеком пӗрлешӳ сӗнекен ӑслӑ ҫурт ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен вара кун пирки ытла пӑшӑрханмалла мар. Тӗтӗм е шыв пуррине систерекен хатӗрсем пулӑшнипе Ростелеком абоненчӗсем инкек пирки чӑн малтан пӗлеҫҫӗ. Ӑслӑ ҫурт ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас тесен харпӑр хӑй кабинетне кӗмелле. Малалла мӗн тумаллине пӗтӗмпех ӑнлантарса панӑ. Телефонри хушма тетел урлӑ килти лару-тӑрӑва ҫӗршывӑн кирек хӑш тӑрӑхӗнчен те ҫӑмӑллӑнах курма пулать. Паллах, интернет ҫыхӑнӑвӗ пулсан. Онлайн мелӗпе ҫитес вӑхӑтра хваттерсенче счетчик кӑтартӑвӗсене те тӗрӗслеме май килӗ. Электроэнерги, газ, шыв кӑтартӑвӗсем те кунта нумайлӑха упранса юлаҫҫӗ. Ӑслӑ домофон ҫӑмӑллӑх пулӑшнипе халӗ кӗтнӗ хӑнасене кил хуҫи аякра пулсан та ҫурта кӗртме пулать. Енчен те сирӗн пата кам та пулин килчӗ пулсан, домофон шӑнкӑравӗ телефон ҫине те килет. Ҫапла хӑнасемпе калаҫма та, алӑка уҫса кӗртме те май пур. Ростелеком сӗнекен мӗнпур ӑслӑ техникӑна пӗрлешӳ офисӗсенче туянма пулать.